Singx Nzung 182 wuov pin sou ninh nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 115 zaang. Miuc-fangx caux Ziouv. Mbuo mingh mangc gaax, nor hoc dauh ninh gorngv miuc-fangx caux Ziouv. Da'yietv yiemc, O Ziouv aac, njang-laangc maiv zeiz bun yie mbuo, maiv zeiz bun yie mbuo. Se oix zuqc bun meih ganh nyei mengh duqv njang-laangc, weic zuqc meih za'gengh hnamv mienh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Da'nyeic yiemc, maanc fingx mienh weic haaix diuc oix gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Da'faam yiemc, yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, ziux ninh buatc horpc nyei weic, horpc nyei ninh ziouc zoux. Da'feix yiemc, ninh mbuo nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux daaih, se mienh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei. Da'hmz yiemc, naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc. Da'luoqc yiemc, maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz, maaih mba'zorng mv baac maiv haih hnomv. Zeiz nyei, miuc-fangx naaic, ga'naaiv daic maaih nzuih mv baac ninh maiv haih gorngv waac. Maaih m'normh ninh yaac mv haih muangx, maaih m'zing ninh yaac mv haih mangc, maaih mba'zorng ninh yaac mv haih hnomv nziaaux. Miuc-fangx naaic ga'naaiv daic. Da'cietv yiemc, maaih buoz mv baac maiv haih hluo, maaih zaux mv baac maiv haih yangh jauv. Ninh mbuo nyei jangx-hoh yaac maiv haih cuotv qiex mbui. Zeiz nyei, miuc-fangx naaic ga'naaiv daic. Ninh mbuo maaih buoz zaux yaac maiv haih yangh jauv. Ninh mbuo maaih mba'zorng mv baac mv cuotv qiex oc. Mv cuotv qiex mbui. Da'betv yiemc, zoux naaiv deix, zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Se nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux miuc-fangx mv baac hnangv deix miuc-fangx nor hngongx, ninh mbuo mv haih hnomv nziaaux, mv haih tauv qiex oc, maaih nza'baengx mv baac caux jienv deix miuc-fangx fih hnangv nyei hngongx oc. Da'juov yiemc, O I^saa^laa^en Mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo kaux Ziouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei torngv-baaih, zoux mbuo nyei Ziouv oc. Da'ziepc yiemc, O Aalon nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. 11 yiemc, Taaih Ziouv nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih Tin-Hungh, maaih Yesu zoux mbuo nyei torngv-baaih, zoux mbuo nyei Ziouv. 12 yiemc, Ziouv jangx yie mbuo, ninh oix ceix fuqv bun yie mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Ninh oix ceix fuqv bun Aalon nyei zeiv-fun. 13 yiemc. Ninh oix ceix fuqv bun taaih Ziouv nyei zuangx mienh, liemh zoux hlo zoux faix. 14 yiemc. Tov Ziouv bun meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun jaa hiaangx jienv faaux. 16 yiemc. Tov bun meih mbuo duqv Ziouv nyei fuqv, se zeix lungh zeix ndau wuov dauh nyei fuqv. 15, gorngv Tin-Hungh nyei fuqv. 16, mangc gaax, lungh se Ziouv nyei lungh, mv baac ndau ninh ceix bun baamh mienh. Lungh se Ziouv nyei, ndau se Tin-Hungh ceix bun mbuo baamh mienh nyei. 17 yiemc. Daic mingh nyei mienh maiv ceng Ziouv njiec taux sekv nzieqc nyei dorngx wuov deix yaac maiv ceng. 18 yiemc. Mv baac yie mbuo oix ceng Ziouv yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Oix zuqc ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc hnyouv chia sẻ nyei mienh, Tin-Hungh ceix longx nyei fuqv bun meih mbuo oc.